Чӑваш Енри поликлиникӑсенче медицина пулӑшӑвӗ пире мӗн хака кайса варнине палӑртакан хут пама пуҫланӑ. Ун тӑрӑх пациент сипленнӗшӗн патшалӑх мӗн чухлӗ тӑкакланнине пӗлме пулать. Кӑҫалтан ҫак йӗрке республикӑри кашни больницӑрах ӗҫлеме каймалла. Проекта Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пуҫарӑвӗпе пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Елена Петровна тухтӑр патне час-часах ҫӳрет. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа эмел илме ҫырса панӑ хутсемсӗр пуҫне тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ кинемие тепӗр документ пама пуҫланӑ. Унта медицина пулӑшӑвӗ мӗн хака кайнине палӑртнӑ. Акӑ терапевт панӑ пулӑшу 192 тенке кайса ларнӑ. Куншӑн хӗрарӑм кулянса ӳкмерӗ. Пулӑшушӑн патшалӑх тӳленине ӑна ӑнлантарса панӑ ӗнтӗ. Приема килсен пире халь справка параҫҫӗ. Эпир врач патӗнче пулнине пӗлтерекен справка. Вӑл справка ҫинче ҫырнӑ пирӗншӗн государство каждый приемшӑн мӗн чул укҫа тӳленине. Кунашкал справка финанс докуменчӗ мар, пациента информаци паракан ӗҫ хучӗ. Патшалӑх сипленекеншӗн мӗн чухлӗ укҫа тӑкакланине палӑртнӑ унта. Поликлиникӑсенче ҫак ҫӗнӗлӗх пирки пурте пӗлсех каймаҫҫӗ-мӗн. Хӑшӗ-пӗри укҫа-тенке кӗсьерен кӑларса памалла тесе шутлать. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, пӗрремӗшӗ Раҫҫей Конституци шантарӑвӗпе тӳлевсӗр медицинӑпа пурте усӑ курма пултараҫҫӗ. Иккӗмӗшӗ пациентсене налук тӳлекенсен шучӗпе сиплеҫҫӗ. Апла пулсан хӑйсен укҫипех. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев.